Saludos y bendiciones, mucho éxito en este día. ¿Cómo están? ¿Cómo los trata la vida? Nosotros aquí andamos al millón, porque al 100 es poco. El día de hoy vamos a aprender, vamos a practicar, vamos a recordar en cómo se dice en lengua indígena náhuatl lo que son las hembras o los animales domésticos, pero que son hembras. Por ejemplo, perra, tenanchichi, perra, tenanchichi, puerca, tenanpitzotl, tenanpitzotl, gata, tenanmistun. Y así le vamos agregando nada más la palabra tenan. En algunos lugares pues va a variar de cómo se dice gata. Algunos dirán siguamiston, porque en lengua indígena náhuatl, siguatl es mujer, es hembra. Entonces van a decir, no, es que se dice siguamiston, pero pues acá por la zona de Axtla de Terrazas se dice tenampío, gallina, tenanmiston, gato, tenanpitzotl, puerca, tenan. Y así nos vamos con puro tenan, agregándole tenan a las diferentes a los diferentes animales domésticos que uno tiene en casa, ¿no? Tenan es de que estamos refiriéndonos a una hembra. Entonces, pero algunos van a decir, es que es siguamiston, no, es tenanmiston, de que es una gata, tenanpitzotl, tenanpillo, tenanchichi, chichi es perro, digo es perra, tenanchichi, perra, tenampillo, gallina, tenanmiston, gata, tenanpitzotl, puerco. Kiampa muistua catonahuatlastol ni la pialmetle caldepia y panuchan. De esa manera es así como se dice en lengua en lengua náhuatl los animales domésticos de la casa, Ahora sí se siente el bochorno, el calor acá en el corazón de la Huasteca Potosí. Miren, ¿dónde está el frío? Por eso nos enfermamos, por los cambios bruscos de temperatura, y como por la Huasteca es 100% tropical, o sea, entonces se siente el cambio. Miren, estoy sudando, y eso que estamos a mediodía apenas. Entonces vamos a hacer un pequeño resumen de cómo se dice tikelnamiquise sempa keniscatsan muistoan la pialmetlet pian de patochan, tenampío, gallina, tenampitzol, puerca, tenanmiston, gata, tenanmiston, tenanchichi, puerca. Así es como se dice en nuestra lengua materna náhuatl. Su amigo Cuile, como siempre, tratando de fomentar nuestra lengua materna que nos dejaron nuestros papás, nuestros abuelitos. Así que saludos y bendiciones. Muchas gracias por ver nuestro contenido. Dios me los bendiga. Campahuele, campamamelaguan, antoteco mamechintiuchigo y panitiuta, kipanitlas cotona. Amechintapalocomic paquilistli, nemechintanelia se güey, tlanasnahualet, len campamumelaguan, moguan puxocuili, tetlaspalole, toteco mamechintiuchiwa.